Mwasalamu inonse madzulo ano yafika nthawi ija timakupatsani za nyengo. Kunazizira kwambiri mawawu madera ambiri a mdziko muno monga kunyika kulombe koma unazizira kwambiri ndi mlingo wokwanira 4 degrees Celsius komanso madera ena monga kumulanje mountain bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe ndi kwa Alobi kudedza kunaziziranso kwambiri ndi mlingo wokwanira 6. Pali pano tiyembekeza nyengo ya mitambo yapatali madera ambiri a mdziko muno phatikizapo nyengo yozizira makamaka usiku uno ndi mawa pamene nyengo yofunda ikuyembekezereka mawa chakumasana. Mphepo yamwera nayonso ikuyembekezereka kuyamba kuchepa mphamvu pa nyanja zathu monga nyanja ya Malawi komanso ya Chilwa kumatiye ntonse amene timagwiritsa ntchito nyanjazi kuphatikizirapo asodzi tikapitize kukakhala odziteteza. Izi choncho kukamba ka mphepo zomwe zayamba kufika mdziko muno kuchokera nyanja ya Mchere ya India chakumvumaku kumafalikira madera ambiri a mdziko muno zomwe zizomverera komanso za chinyontho chomverera ndithu. Moti usiku uno tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali kupitirira madera ambiri a mdziko muno ngakhale madera ena kukhala kupanda mitambo. Tikuyembekezeranso nyengo yopanda mitambo ndi ya mitambo yapatali kudzapitirira mawa phatikizapo nyengo yozizira makamaka m'madera mchigawo chapakati monga kudedza komanso ku Lilongwe ndi mlingo wokwanira 7. Tiyembekezerenso nyengo yofundirako ndithu madera ena monga kwa Ngabu komanso ku Nsanje ndi mlingo wokwanira 18. Mawa masana tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Tiyembekezeranso nyengo yofunda kudzapitirira madera ambiri a mdziko muno mawa masana koma nyengo yotentha idzaonekabe madera ena ochepa monga kwa Ngabu komanso ku Nsanje ndi mlingo wokwanira 28. Mkucha lino lolemba tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali kudzapitirira madera ambiri a mdziko muno kuphatikizapo nyengo yozizira nthawi ya usiku ndi mawa pamene nyengo yofunda idzakhala kupitirira chakumasana. Madzulo ano munali ndine Tapuwa Khuta kumutu khala nozindikira dziwani za nyengo.